әлбиттә, минең балаларым башҡортса һөйләшәсәк. Бәлки шуғалыр ҙа минең башҡорт теленә ҡыҙыҡһыныуым уянғандыр. Ул минең күңелемдән сыҡҡан теләк. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тыңлаусылар. Эфирҙә бөгөн башҡорт һөйләй. Сәләм, ҡыҙҙар. Сәләм, сәләм. Сәләм. Сәләм, ҡыҙҙар. Сәләм, сәләм. Беҙҙең эфирҙә бөгөн яңы ҡунаҡ Айгөл Вәлиева. Айгөл, әйҙәгеҙ үҙегеҙ менән таныштырып үтегеҙ беҙҙең тыңлаусыларыбыҙҙы. Һаумыһығыҙ тип әйтәм бөтә тыңлаусыларға. Мин Айгөл тип кенә үҙемде йөрөтәм инде. Башкирский язык блогын алып барам. Унда минең әле башланғыс блог тип әйтергә була. Яҙыусылар бик әҙ, шулай булһа ла, үҙем өсөн башланған блог булғас, мин яҙыусылар артынан ҡыумайым, әммә күберәк яҙыусылар булһа шат булыр инем, сөнки башҡорт телендә дөрөҫ, грамоталы тип әйтәйек, аралашыу өсөн, яҙышыу өсөн алып барылған блог. Унда шулай уҡ башҡорт теленә ҡағылышлы ҡағиҙәләр ҙә, башҡорт телендәге мәҡәлдәр, әйтемдәр һәм башҡа фразеологизмдар тураһында мәғлүмәт табырға мөмкин. Бына шулай. Рәхмәт. Һәм беҙҙең подкастыбыҙға килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һәм Айгөл ғәҙәтенсә шул уҡ беренсе һорау, бөтөн беҙҙең ҡунаҡларыбыҙға бирелгән мәңге һорау. Башҡорт теле һеҙҙең өсөн нимәне аңлата? Башҡорт теле ул минең өсөн булмышым тип әйтергә лә була, сөнки бәләкәй саҡтан уҡ мин ошо Башҡорт дәүләт университетына уҡырға килер алдынан уҡ әллә күптән башҡорт теленә һөйөүем уянған ине. Башҡорт теле буйынса конкурстарҙа, олимпиадаларҙа ҡатнашып, шул тиклем башҡорт теле тип янып йөрөгән кеше булараҡ, уҡыусы булараҡ тип әйтәйем, Башҡорт дәүләт университетына барып индем. Филология факультетына ҡайһы бер саҡта осраҡлы рәүештә барып инәләр, менә кемдәрҙеңдер балдары тыумай, шуға филология барып инәләр бит инде, ә минең улай түгел. Мин мотлаҡ махсус рәүештә әҙерләнеп Башҡорт дәүләт университетына уҡырға индем. Сөнки минең уҡытыусым Ишбирҙина Флүзә Шәрифовна шул башҡорт теленә һөйөү уятты тип әйтергә мөмкин. Шулай уҡ журналистикаға һөйөү уятты. Бер аҙ мин журналист та булып эшләнем, шуға мына башҡорт теле ул минең өсөн булмышым. Әлеге мәлдә мин был өлкәлә эшләмәгән хәлдә лә, бөтөнләй сит өлкәлә эшләйем, сәйәсәт өлкәһендә, әммә башҡорт телен барыбер ҙә үҫтерергә, уны пропагандаларға нисектер тырышам инде. Ул минең булмышым, күңелемдән сыҡҡан теләк, шулай тип әйтергә була. Айгөл, һиңә ҙур рәхмәт. Бик матур итеп тасуирланың һинең өсөн башҡорт теле нимә икәнен аңлатҡанын. Минең һорауҙарым һиңә күп кенә, әлегә ошоноһо. Филология факультетында уҡыным тигәйнең. Ниңә ундай уҡырға индең? Ниндәй маҡсат менән? Һәм белеүемсә, һин үҙеңдең специальность буйынса хәҙер эшләмәйһең. Шуның турала беҙгә һөйләп кит, зинһар. Башҡорт телен блогын алып барырға нисек ваҡыт табаһың? Һәм яңылышмаһам, блог ул һинең берҙән-бер эшең түгел, шулай бит? Рәхмәт һорауың өсөн. Мин 5-нсе класта Өфөгә килдем. Ғәзел Мөхәмәтов исемендәге музыкаль гимназияла уҡыным. 7 йыллыҡ музыкаль белемем бар тигәндә лә була. Ошо гимназияға килгәндә мине башҡорт теленән уҡытыусым Ишбирҙина Флүзә Шәрифовна. Шәриф ҡыҙы үҙе бәлки башҡортса Өфөгә килгәндә рус телендә аралашмай инем, бик насар белә инем. Бәлки шуғалыр башҡорт телен бик яратып, теләп бара инем. Ул ваҡытта 5 сәғәт була торған аҙнаһына. Бәлки шуғалыр ҙа минең шул башҡорт теленә ҡыҙыҡһыныуым уянғандыр. Ошо уҡытыусы мине һөйөү уятты. Тәүҙә олимпиадаларҙа, башҡорт теленән олимпиадаларҙа, конкурстарҙа ҡатнаштырҙы ул. Һәм яйлап-яйлап үҙебеҙҙең шул гимназияла ҡурай гәзите эшләй ине, әле лә эшләй ул. Шул гәзиткә әйҙә һин шуны яҙып ҡара, әкиәт яҙып ҡара тип, яйлап-яйлап мәҡәләләр яҙҙыра башланы һәм артабан Йәншишмә гәзитенә баҫтыра башланыҡ ул мәҡәләләрҙе. Шулай итеп, мин Йәншишмә гәзитенең үҙ хәбәрсеһе булып киттем. Артабан үҙемде ошо журналистика өлкәһендә күрә башланым инде һәм ныҡлап әҙерләнә башланым. Шулай итеп, мин махсус рәүештә тип әйтәйек, Башҡорт дәүләт университетына уҡырға барҙым. Журналистика факультетына уҡырға инергә уй бар ине, әммә уҡытыусым әйтте, филология өлкәһен алһаң, ул киңерәк һөнәрҙәргә
юл аса тип әйтәйек. Шуға күрә филология факультетын һайларға кәңәш итте. Ысынлап та үкенмәйем, филолог булган кеше ул журналист та булып эшләй ала, уҡытыусы ла булып эшләй ала һәм башҡа тәржемәсе һәм башҡа бик күп һөнәрҙәргә эйә була ала ул. Һәм университетта уҡығанда уҡ журналист һурпаһын эсеп ҡараным тип әйтергә була. Башҡортостан гәзитендә 3-нче курста эшләй башланым, ярты ставкаға һәм артабан йәйге осорҙарҙа тамаша журналында, шул уҡ уҡыу осоронда Шоңҡар журналында ла эшләнем. Төрлө журналистар менән аралашып, уларҙан төрлө кәңәштәрен алып, уларҙан күп нәмәгә өйрәнеп дигәндәй, журналистика өлкәһендә лә байтаҡ белем алдым тип әйтергә була. Эсенән күреп тип уҡыу ул бер, ә эсендә шул тормош менән ҡайнап йәшәү ул икенсе. Шуға күрә үҙемде журналист тип тә һанайым. Әммә уҡып бөтөүгә минең журналист булыу хыялы нишләптер һүнде. Нишләптер тип әйтергә дөрөҫ түгелдер. Мин күңелемдән сыҡҡанды яҙырға яратам. Әгәр ҙә һин редакцияла эшләйһең икән, тимәк, һин ҡушҡанды эшләргә тейешһең. Беренсе шарт ул шулай итеп әйтергә кәрәк. Ул журналист кешенең һиңә нимә әйттеләр, һин шуны тиҙ арала әҙерләп мәҡәлә яҙырға тейешһең. Ә минең быға күңелем ятманы һәм шуға күрә кире үҙем уҡыған гимназияға уҡытыусы булараҡ эшкә төштөм һәм бына шул декретҡа тиклем мин башҡорт теле уҡытыусыһы булып эшләнем. Ул ваҡытта ла менә минең иң яратҡан эшем тип әйтәйем, балалар менән эшләү, уларҙы конкурстарға әҙерләү, улар менән олимпиадаларҙа ҡатнашыу иң гүзәл мәлдәр тип әйтәйем, матур мәлдәр. Сөнки уҡыусылар менән ҡатнашыу үҙе бер ниндәйҙер дәрт өҫләй тип әйтергә була. Уҡытыу ул бер, ә менә конкурстарҙа ҡатнашыу бөтөнләй икенсе. Урал Батырҙа ла ҡатнашырға тура килде. Башҡа бик күп республика конкурстарында, конференцияларҙа балалар менән сығыш ярырға тура килде. Бик яҡты хәтирәләр ҡалған. Әммә шул тора-бара декреттан һуң уҡытыусы эшенә кире барманым инде, сөнки әлеге лә баяғы мәғарә системаһы оҡшаманы. Нимәлер оҡшамай икән, тимәк, алмаштырып ҡара эш урыныңды тип әйтәләр. Менә мин шул йөрәт иттем инде, бөтөнләй икенсе яҡҡа сығып киттем, сәйәсәт өлкәһендә әлеге хеҙмәт итәм, эшләйем. Бына шулай. Ҡалай ҡыҙыҡлы юл үткәнһегеҙ. Минең тағы ла бынан сығып бер һорау тыуа әле. Бына ул йәшерен батырын түгел бит инде, күп уҡытыусылар мәктәптән китәләр. Миндә ҡалған тәьҫир инде шул интернетта уҡып барғанда. Бына шул башҡорт теле уҡытыусылары артабан уҡытыуҙан тыш ниндәй эш мөмкинселектәре бар уларға? Бына һеҙ барыбер башҡорт теле менән артабан эшләйһегеҙ бит инде, белеүемсә барыбер мәҡәләләр ҙә яҙаһығыҙ шикелле, заказға өйгә эштәр ҙә тикшерәһегеҙ, шиғырҙар яҙмайһығыҙмы ул? Шиғырҙар бик һирәк. Бәләкәй балалар өсөн яҙып ебәрә алам. Махсус рәүештә юҡ, былай шиғырҙарға заказдар ҡабул иткәнем юҡ. Бына ниндәй һеҙҙеңсә, бына үҙегеҙҙең миҫалығыҙҙа, шунан һуң артабан үҙегеҙҙең фекерегеҙ, ниндәй башҡа мөмкинселектәр бар башҡорт теле уҡытыусыларына башҡорт теле менән эшләү өсөн? Ысынлап әйткәндә, менә беҙҙең Башҡортостанда бит инде ул ике дәүләт теле, башҡорт теле һәм рус теле, һәм законға ярашлы бик күп табличкалар, бланктар һәм башҡа әйберҙәр ике телдә алып барылырға тейеш. Шуға күрә тәржемә эше менән дә булыша алалар. Мин, мәҫәлән, ошо рәүештә шулай уҡ заказдар ҡабул итәм. Миңә бик күп мөрәжәғәт итәләр рус теленән башҡорт теленә ауҙарырға. Менә әле эшемдә лә шулай, үҙем шул филолог булғас, бик күп текстарҙы рус теленән башҡорт теленә тәржемә итәм. Һәм радиола, телевидениела беҙҙең кемдәрҙер сығыш яһайҙар икән, улар өсөн махсус рәүештә текст яҙып бирәм, йәки булмаһа тәржемәләр эшләйем һәм башҡалар. Шулай уҡ репетитор булып та эшләй алалар, тәржемәсе лә булып эшләй алалар һәм шулай уҡ менән бөгөнгө көндә билдәлелек яулаған копирайтерҙар һөнәре бит инде. Сөнки башҡорт телендә блог алып барыусылар бик күп, уларға блог алып барыу үҙе бит инде ҙур ваҡытты ала. Шуның өсөн копирайтер булып та эшләргә мөмкинселек бар. Әлбиттә, уның өсөн үҙеңде танытыу кәрәк, реклама кәрәк һәм башҡа ошо юҫыҡта эшләргә кәрәк. Шуны әйтер инем. Һеҙҙең уҡытыусығыҙ дөрөҫ әйткән, барыбер заманға ярашлы профилде үҙгәртеп, яраҡлашып була. Эйе, ысынлап та шулай. Уҡытыусыма ҙур рәхмәтлемен, ысын әйткәндә. Алдан күрә белгән инде. Эйе. Эйе.
Айгөл, әйҙәгеҙ һеҙҙең блог тураһында һөйләшеп алайыҡ, сөнки беҙ һеҙҙең менән Инстаграм аша таныштыҡ. Һеҙ башкирский язык тигән блог алып бараһығыҙ, һеҙ әйтеп үткәнегеҙ. Һәм миңә башҡорт телен өйрәнгән кешегә һымаҡ һеҙҙең аккаунтығыҙ бик файҙалы. Төрлө рубрикаларығыҙ бар. Мәҫәлән, миңә һеҙҙең Инстасторис аша яңы һүҙләр өйрәнергә бик оҡшай, һәм грамматика тураһында да постар һалаһығыҙ. Мин гел дә күп яңы мәғлүмәт үҙемә алам. Шуның өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Һәм мине шуныһы ҡыҙыҡһындыра. Нисек һеҙгә башҡорт теле тураһында блог алып барыу фекер килде? Һәм ниндәй маҡсаттар үҙегеҙгә ҡуйҙығыҙ шул проектты алып барыу алдынан? Рәхмәт теләктәрегеҙ өсөн. Ысынын әйткәндә, минең башта бөтөнләй икенсерәк уй булғайны. Башҡорт телендә һөйләшмәгән, аралашмаған, әммә үҙҙәре башҡорт булған яҙыусылар өсөн алып барырға уй булғайны. Башҡорт телен яҡшы белмәгәндәр бик күп. Менә минең уҡыусыларым да булды бер заман. Үҙҙәренең ата-әсәләре башҡорт, әммә башҡортса һөйләшә белмәйҙәр. Бер нисә һүҙ генә белә. Менә шундай балалар ҡыҙғанысҡа ҡаршы бик күп. Шул теләктәре булған башҡорт телен, үҙенең ата-әсәһенең телен өйрәнергә теләгән йәштәр өсөн блог алып барырға уй булғайны. Башта шулайыраҡ китте лә. Әммә нисектер яҙыусылар араһында күбеһенсә башҡортса яҡшы белгәндәр күбәйеп китте һәм яйлап ҡына минең блог киреһенсә башҡорт телендә рәхәтләнеп аралашҡан уҡыусылар, яҙыусылар өсөн булып китте һәм уларға мин ҡатмарлыраҡ материалдар бирә башланым, ҡатмарлыраҡ һүҙҙәр, тесттар эшләй башланым. Шулай итеп, минең ҡапыл ғына контингент үҙгәреп китте. Әммә шулай булһа ла, мин башҡорт телен өйрәнергә теләүселәр өсөн минең үҙемдең хеҙмәтем бар. Башҡорт теле буйынса консультацияларҙы алып барам. Мәҫәлән, ниндәйҙер тема уҡыусыға аңлашылмай икән, алдан сәғәтен билдәләйбеҙ ҙә шул теманы мин ул уҡыусыға аңлатам инде. Ғөмүмән алғанда, бына блог тулыһынса хәҙерге мәлдә башҡорт телендә иркен аралашыусылар өсөн инде. Мен алда әйтеп үтеүемсә, унда мәҡәлдәр, фразеологизмдар һәм башҡа ҡағиҙәләр, яңы һүҙҙәр, киң ҡулланылмаған һүҙҙәрҙе мин шул блогта сағылдырырға тырышам инде. Шулай уҡ төрлө башҡорт теленә ҡағылышлы да башҡа блогерҙарҙың йә булмаһа ниҙәрҙең рекламаларын да һалырға тырышам, йәки булмаһа реклама ғына тип әйтмәйем инде, башҡаларҙың мәғлүмәттәрен дә үҙемдең блогта сағылдырырға тырышам. Менә шулай. Айгөл, һинең блогың менән мин ҡыҙыҡһынып киттем, танышып үттем. Һәм һинең башҡорт теле белгесе икәне һиҙелә. Ысынлап та, блог башҡорт телен яҡшы белгән кешеләргә арналған. Һәм мин үҙем дә алып әйткәндә инде башҡорт телендә һөйләшәм, аралашам. Минең телем башҡорт телендә асылды. Һәм хәҙер инде онотмаҫ өсөн төрлө ошондай осрашыуҙар үткәреп торабыҙ. Марина был подкасты яҙырға тигән идея менән беҙгә мөрәжәғәт иткәйне. Шулай итеп, ошондай башҡорт онлайн тусовкаһы барлыҡҡа килде. Һәм һине беҙҙең ҡунаҡтар араһында күреүе бик әһәмиәтле. Тағы ла рәхмәт әйткем килә һиңә, Айгөл. Мине инде гел төрлө шәхси һорауҙар ҡыҙыҡһындыра. Хәҙер бына ошондай һорау һиңә. Үҙеңдең ғаиләңдә башҡорт теле ниндәй урын алып тора? Ғаиләмә килгәндә, бына минең атайым да, әсәйем дә төп башҡорттар инде, улар Әбйәлил районында төпләнгән. Һәм шуға күрә Әбйәлил районы бит инде ғөмүмән алғанда теге башҡорт районы бит инде башҡорттар күпләп йәшәгән. Һәм бәләкәй саҡтан улар менән бергә тик башҡортса ғына, тип әйтәйек, һөйләшеп килдем. Һәм Өфөгә уҡырға килгәндә, 5-нсе класҡа гимназияға, хатта мин рус телендә бик насар һөйләшә инем. Шуға күрә теге башҡорт теле ул ысынлап та туған телем, әсәм теле тип әйтергә була. Бына үҙем ғаилә ҡорғас инде, әлбиттә, минең балаларым башҡортса һөйләшәсәк тип үҙемә маҡсат ҡуйҙым. Әлеге мәлдә минең улым бар, 4 йәшлек, һәм ул башҡорт телендә яҡшы аңлай. Мин уға тик башҡортса ғына һөйләйем өйҙә. Рус телендә ул бына бик һәйбәт белә. Күптәр бына борсола бит инде, балама рус телен өйрәтмәһәм, ул аҙаҡ нисек аралашасаҡ тип. Уның өсөн бөтөнләй борсолорға кәрәкмәй. Сөнки рус телен улар былай ҙа бик тиҙ отоп ала. Сөнки беҙ шул йәмғиәттә йәшәйбеҙ. Улар шулай ҡуян һүрәттәр ҡарайҙар, балалар баҡсаһында аралашалар. Нисек тә булһа, барыбер ҙа уларның теге практикаһында булғас, улар барыбер өйрәнә. Башҡорт теле ул өйҙә
булырға тейеш. Менә өйҙә ата-әсәйең һөйләшә икән, тимәк, баланың да ошо телгә ниндәйҙер ҡыҙыҡһыныуы ла, һөйөүе лә шунда уяна тип әйтергә була. Улымды мин махсус рәүештә тә түгел инде шулай килеп сыҡты. Эргәбеҙҙә полилингваль балалар баҡсаһы асылды. Тимәк, унда башҡорт теле, инглиз теле, рус теле бар. Шул телдәрҙе барыһы ла өйрәнә. Артабан полилингваль мәктәпкә баралар, шуға әҙерлек тигән кеүегерәк инде. Шуға мин ҡыуанып бөтә алмайым, сөнки нисек тә булһа, ул башҡорт телен өйҙә генә түгел, ә балалар баҡсаһында ла ишетәсәк, һөйләшәсәк тигән кеүек. Бына башҡорт телендә шиғырҙар улар ятлайҙар. Бик матур итеп ятлай, шуны ҡыуаныслы инде. Һәр хәлдә менә балама нисек тә булһа һөйөү уятырға тырышам башҡорт теленә. Аҡбуҙат журналына яҙылдыҡ менә. Ғинуар айына Аҡбуҙат журналы ла килде. Алып, бергәләп ҡарап, уҡып һәм яңыраҡ башҡорт телендә әкиәттәр уҡый башланым йоҡлар алдынан. Үҙе һорай башлаған ине әкиәт уҡытып. Ул, әлбиттә, русса һораны, ә мин башҡорт телендә китаптар бар ине, шуларҙы алып, уға башҡорт телендә китаптар уҡый башланым. Әлеге мәлдә ул мин башҡортса һөйләһәм дә рус телендә яуап бирә ҡайһы бер осраҡтарҙа. Шулай ҙа үҫә килә, мин уны тик башҡортса яуап бирергә өйрәтеп алырмын тип, шундай маҡсаттар ҡуйғанмын инде үҙемә. Шулай. Мин сит илдә йәшәгәс, мында иғтибар иттем. Мәҫәлән, Англияҙа күп ата-әсәләре, улар йыш бүтән сит илдәрҙән киләләр бит инде, һәм уларҙың шул уҡ проблемалары бар. Улар өйҙә үҙенең туған телдәрендә аралашалар бит инде. Әммә балалары йыш итеп инглиз теленә күсәләр. Доминант телендә яуап бирәләр. Һеҙ менә әйтеп үткәнегеҙ бит инде шул уҡ проблемалары. Һеҙҙең менә улығыҙ урыҫ телендә яуап бирә, доминантный телендә. Ул рус телендә яуап бирә, башлыса, тип әйтәйек. Башҡорт телендә бик күп һүҙҙәрҙе белә, шулай да күбеһенсә уның һөйләмдәр менән рус телендә килеп сыға. Сөнки ул шулай уҡ йәнһүрәттәр ҡарай рус телендә, балалар менән балалар баҡсаһында аралаша. Шуға күрә уның һөйләшеүе, яуап биреүҙәре рус телендә. Әлбиттә, был тотош йәмғиәт проблемаһы тип ҡарарға кәрәк. Шулай ҙа бик күп блогерҙар бар, уларҙың балалары башҡорт телендә һөйләшә, яҡшы аралаша, тимәк, был проблеманы хәл итергә була тигән фекерҙәмен инде. Теләк кенә булһын. Әгәр ҙә ата-әсә балаға башҡортса һөйләшә икән, шул телдә һөйләшеүҙе талап итә икән, ул үҙенән-үҙе баланың барыбер машиналы рәүештә килеп сығасаҡ тип әйтәм. Рәхмәт. Миңә был ерҙә беҙҙең Айгөл Ғимранова Леон иҫкә килеп төшә. Америкала беҙ унан да ялғайныҡ бит инде. Нисек бына уның башҡорт телен өйрәтеүе. Мин инглизсә белмәйем тип, һеҙ шайтып, мин урыҫса белмәйем тип әйтеп, хәйләкәр итеп эшләп ҡарағанығыҙ юҡмы? Ошо урында эфирыбыҙҙы тамамлайбыҙ. Был һорауға һәм башҡа ҡыҙыҡлы һорауҙарға Айгөлдөң яуаптарын киләһе эфирыбыҙҙа тыңлаясаҡһығыҙ. Әлегә һау булығыҙ.